Aquí es, imaginadores. El cuarto ruidoso. ¡Wow! Hasta la puerta hace ruido. Y ahí está ese ruido. Pero la puerta está cerrada. ¡Cerrada! ¿Seguro que está cerrada? ¡Sí! ¡Escuchen! ¡Cerrada! ¿Cerrada? Ya. ¡Cerrada! ¡Qué mal! Escucho el ruido a pesar de la puerta cerrada. Significa que puede no venir del cuarto ruidoso. ¿De dónde más puede venir?